Тоҕус төгүл тоҕо, Амма Аччыгыйа Бастакы тоҕо Күн тиит баһыгар түһүүтэ Ваня эбэтиниин биир уу баһар тимир ыаҕаһы уонна синньигэс борбулуоха кылдьыылардаах биир обургу, биир кыра бааҥкалары толору отонноотулар. Эмээхсин ыаҕаһын былаатынан саба баайа олорон эттэ: «Ыарахана бэрт буолсу доҕор, ыл тукаам, ити обургу бааҥканы эн тут». «Ээйиэс!» дии түһээт Ваня түҥнэри хайыста: «Улахан бааҥка кылдьыыта илиибин быһа киириэ» «Отто үтүлүктээх туттаҕын дии, үтүлүкпүн дьиэбэр умнан кэбиспиппин ээ» Ваня оҥоойук оҥостуммут тимир куруускатын болтуотун сиэбигэр симинэ оҕуста да, кыра бааҥка үрдүгэр түстэ: «Чэ, барыахха мин хойутаатым» Дьиэлэригэр тиийиэхтэригэр диэри эмээхсин хаста да олорон сынньанна. Дьиэтигэр кэлээт, Ваня таһырдьа оҕолору кытта оонньуу тахса охсоору сиэбиттэн тимир куруускатын хостоото. Куруускатын кытта бииргэ икки үтүлүгүн ороон таһаарда. Куруускатын остуолга уурда, үтүлүктэрин ороҥҥо быраҕаттаата. Эмээхсин үөһэ тыынан баран, «Ээ, буолаахтаатаҕа» диэтэ уонна оронугар тиийэн аргыый сытта. «Эбээти тугу эттэххиний?» диэн ыйытта Ваня, таһырдьа тахсаары аан тутааҕыттан харбаан баран. «Ээ, тукаам, эйигиттэн хоргутан саҥарабын» Эмээхсин улаҕа диэки эргилиннэ: «Ну ол тоҕо хоргуттун?» диэбитинэн Ваня эбэтигэр сүүрэн кэллэ. Эмээхсин тугу да саҥарбакка сытта. Ваня мунаара турда: «Тоҕо хоргуттаҕай? Тоҕо хоргуттаҕай?» Онтон оҕолоор, эһиги туох дии саныыгыт? Ваня эбээтэ туохха хоргуттай?